le Berniquin. Perdu sur la montagne, entre deux parois hautes, il est un lieu sauvage, au rêve hospitalier, qui, dès le premier jour, n'a connu que peu d'hôtes. Le bruit ne monte pas de la mer sur les côtes, ni la rumeur de l'homme. On y peut oublier. La liane y suspend dans l'air ses belles cloches, où les frelons, gorgés de miel, dorment blottis. Un rideau d'aloès en défend les approches, et l'eau vive qui germe aux fissures des roches y fait teinter l'écho de son clair cliquetis. Quand l'eau jette au mont sa rose bandelette, cet étroit paradis parfumé de verdure, au devant du soleil comme une cassolette, enroule autour des pics la brume violette qui, par frais tourbillon, sort de ses profondeurs. Si midi, du ciel pur, verse sa lave blanche, au travers des massifs, il n'en laisse plus voir que des éclairs légers qui vont, de branche en branche, fluides de diamants que l'une à l'autre épanche, de leurs taches de feu semer le gazon noir. Parfois, hors des forêts, les oreilles ouvertes, l'œil au guet, le col droit et la rosée au flanc, un cabri voyageur en quelques bons alertes vient boire aux cavités pleines de feuilles vertes, les quatre pieds posés sur un caillou tremblant. Tout un essaim d'oiseaux fourmis vole et rôde, de l'arbre au roc moussu et des herbes aux fleurs. Ceux-ci trempent dans l'eau leurs poitrails d'émeraude, ceux-là séchant leurs plumes à la brise plus chaude, se lustrent d'un bec frêle au bord des nids siffleurs. Ce sont des cœurs soudains, des chansons infinies, un long gazouillement d'appels joyeux mêlés, ou des plaintes d'amour à des rires unis. Et si douces pourtant flottent ces harmonies, que le repos de l'air n'en est jamais troublé. Mes larmes en pénètrent, elles se plongent entières dans l'heureuse beauté de ce monde charmant. Elles se sentent oiseaux, fleurs, eau vive et lumière. Elles revêtent arabe aux puretés premières et se reposent en Dieu silencieusement.